Үтө күнүнен күндү нехилек олохтоохтора. Бүгүн балаганын сүрбэхэтте күнүгэр биһиги республикабытыгар ил олохтонуутун государственность күнүн белиитибит. Бу күн тыһынча 909 сыллааха Саха СССР Верховный Совета суверенитет туһунан декларациялымыта. Оло бетер политической, экономической, социальный онно культурный автономияны өссө кеңетер, бэйни салыйны болумочиятын өссө күүһүрдер туһунан исторической суолталаах ураах ылылыммыта. Бу декларация салгы болбут уларыйларга республикабыт статуха үрдүүрүгер олук болбута. Ол курдук тыһынча 991 сыл Саха республиката терилибите президент доохунаха олохтоммута. Тыһынча 992 сыл саңа конституция жарылыктар ылылыммыттара. Олганан баран бу 9 сылларда харынаммыт күн болбатах. Бу биһиге Сахан урота бэйни салыйны историятын өйдөн ахтан ааһарган аллаах белие күн болар. Ол курдук 17 сүйеттен сагалаан Саха жаһаах хомурун ыраахтаагы булааһын утарар үгүс түмсүүтүн өрө туруулары, Сахалар бастаан Россия тахымыгар тиен бээлерин бырааптарын турурсууларын Олужынный комиссияга, Степной думага үлелерин белиитибит. Ону таһынан революция уонна гражданской сирии кемигер Саха политическая саната күүһүрэн бөҕөргөөн, бэйни салыйны күүскэ жаныырдаахтык турорсан, тыһынча 900 сыллааха автономияны Маҥнайгы республика терибиппитин, онно үлэлэспит дьонноро Махсым Амуахап, Балатыан Оюнускай, исиидер бараахап курдук улуу байдарбытын ахтан санаан ааһар күммүт болар. Хас биирдии улуус нехилиэк бу күн бээлерин улуу сирдит дьоннорун ахтар, уонна киэн туттан кенеҕаски көлүөнэтигэр холобур буоллун диэн кэпсиир. Хаҥаластарга тыгын, намнарга мыымаах, уус алланнарга өлөгөй, онтон биһиги бөтүн улууһун дьоно бу исторический диэтиллэртэн итэҕэһэ суох суолталаах, бөтүн улууһун сирдиттерин белиэтибит. 17 үйэ жалхааннаах быһык кэмнэригэр улуустарын дьонун Сахан уруотун көҥүлүн турууласпыт, сэхэн улта, хамык тойон, мадьайы, чоҕунай баатыр курдук, ыраахтаагы ыарбатталын жаһаах утары Саха түмсүүлэрин тэриэн инники күөҥҥэ сылдьыбыт дьоннорбутун бүгүн ытыктан ахтабыт. Бу улуу өбүгэлэрбитигэр аналлаах биһиги дэриэбинэбитигэр икки өйдөбүннүк бар. Нехилек кииритигэр бөҕө саҕасаргылаах бөрөбөт үҥнэр диэн стелла уонна дьөгүөрэ төҕөр турар кутурган сэргэтэ. Кутурган сэргэтэ Сахамук общественный бөлөх көҕүлээһининэн тыһынча 992 сыл 6-17 күнүгэр туроруллуута. Ол күн бу манна бөтүн сиригэр Саха сирин историятыгар биир суолталаах түген болбута. Ол курдук Саха республикатын Верховный Совета 6-14 күнүгэр республика саңа булааган ылынар туһунан ураах тахаарбыта. Бу ураах 6-16 күнүгэр кыһыакка бичээттинэн киэҥ араҥаҕа биллэрилибитэ. Отчотоогу нихилекпит Советин председателе Небутов Степан Назарович Сухаллык түүннери булаах тиктер охсон 6-17 күнүгэр Саха сирин үрдүнэн бастакыннан бөтүн сиригэр Саха республикатын булаага көтөҕүллүбүтэ. Онон биһиги бөтүҥнэр улуу өбүгэлэрбит суолларын батыһан, ыарахаттартан чугуйбакка кинилэр ааттарын ааттатар курдук, улууспут республикабыт нороппут туһугар олохпутун үлэбитин аныбыт. Барыгытын ил олохтонуутун Саха государственныһын күнүнэн эҕирдилибин.